Tikulandireni ku program ya Sports Arena pano pa Times Television ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Programu hii mulendo wanga ndi Pally Chinyama. Tiunikiratu kwambiri chikho cha Airtel Top 8 FCB Nyasa Big Brace ndakatswiri. Mpikisano wa TNM Super League taona Ekaya FC ikugonjetsa Moyale Barracks. Izi ndi zina mwa zomwe tikhati kukambira program ya Sports Arena. Ndikukupemphani kuti mukhale pomwepo. Monga ndakambira kumambira program ya Sports Arena kuti andijoyina Pally Chinyama. Pally, tuwenda Sports Arena ya lero. Yeah, ndatokoza kwambiri after a long time. Yeah, mega 2 weeks ago ndinali Solimozi. Yeah, 2 weeks ago. Yeah, ndinali inali game ya 6 July. 6 July. Yeah, 6 July ndinali Mozi. Okay. Sure. Bullets agatsira Airtel Top 8. Kodi ndichikhoja wakapena? Yeah, congratulations to Bullets. No, it's about performance. Okay. It's about performance. Wasitingane nene kuti ndichikhoja koma I think akamafika mu stages amina ja Bullets. Ndi ongani lungu. Okay. Ngati msimufuna kuti Bullets ikatenge chinthu chamiyesetse kuti muichite to eliminate koyambirira konkuja. Poyamba kajistic amene kanali ndi Wanderers. Jomwe kuti chikho chonse chobwera imatenga Wanderers. Koma ikafika finals Wanderers kawiri kuluza. Panopo zikuoneka kuti zasinta. 2021 Bullets, 2024 Bullets, 2025 Bullets. So yatenga 4 consecutive years. Mwina kungu akumbutsa anthu chimene chikho chimene Bullets sinatenge. Mwina ndi cha Standard Bank choka. Ndinamva administrator kuti akapenda kuti chikho chinja blue defe kuti kanika kutenga. Koma naye ichi muzikho zonse munomo imene sanatenga Bullets kuti mpaka na chinata ndi cha Standard Bank. Okay. Now ichi cha red ichi chimene muri cha madolochi chimene chachikagamira. Ukumbukira chaka chachiwiri cha season 1, season 2 after choyambira ali inali silver ndi Wanderers anawina mapena rasi. Anawina silver mina anaponya hali nyine. Yes. Chaka chachiwiri inadzaluza Bullets ngati ukumbukira ndi Brigos. I think Mbungi atachinya penalty. But from then forth wasina zamenya nawo chaka china chefa cha bani na 9 nayo. Kwa chokera amene machobwera kuno Bullets inaka gear anthu nduwina. Ndi minute tukamzode I think Bullets yaika zinzantu pakati apo timata Bullets kunguye kwa usiku bwino Bullets ikonika siku chita bwino mwakuno chifata doona even mu Super League is the least team managing goal. Yes. And ababa tinene zona zikutengera kuti kodi amauza chana nyamatawo. Okay. Fasingani yongone ota nyamata cha kumenya bwino mpira. Komanso ndayi zina zimene amauza technical. Zimene amauza psychological mukozo kapanga chani kumpira. Chifukwa inesi ni makhupe timene ikuonekera Wanderers squad yawo ingamale pera kufika finals. Mene ili Wanderers squad yawo. So awa nyamata wafika namva kuchita joko ku dressing room kwao. Akumati muzifika finals kumatiza kumenya kuchapani. Chabwino Pally tatiye titaona season 8 Airtel Top 8 Bullets ndakatswiri akasopano ndika kachitatu kachinayi ka number 4 kutenga anyasa Big Brace players lo kamene kuti ya lamulungu unayona bwanji. Yeah, I think game janali yabwino kwambiri. Ukayiyang'anitsitsa kuoneka kuti aliyense anabwera ndi mtima kuti akufuna awine game iyi. Okay. Strategy makhani matimu makayosiyana. See, I think inamba ndi ya defending kuti bwina tiaone kuti apanga chani. Ijamadi let them come to us and then we'll see what we can do with them. And when they anamba ndi when Bullets inapita mtima kuti if fail let's attack all out. Ndiye inali ngati ma strategies awiri and game yotatuone inayamba ndi moto. Pamene ndikuona ngati Silver inazachitaira pang'ono pamene anaponya penalty Bullets kuti aponya wachizinena kwa chitayo motivate kuti panopa mukosana awa ndio dakala down chifukwa chakuponya uko. Bullets ineno cut down chifukwa chakuponya kumene njoti mai tinawopeza tikoza kutsogola koma utakuona kuti Bullets inazachinyabe ndi kumatsogola and ine ndikunena kuti kodi defense yawo ya Silver Strikers imene ilili you're talking of Lamek, you're talking of Mwase, Pipe ndi anthu onena kuti very experienced. Koma akone ngati pena ndi pena amadzakanga nditi in fact in the defense amala the Flames the whole defense amala 90% of it ndi what so chimene chinachitika njani mpira wawo ndozaja unagona pa midfield. Okay. Ozaja ngati panali nkhondo yeniyeni inagona pa midfield bachi chimene ndachiona kuti Bullets ina ndi confidence inali ndi ma players angapo amene apanga timu injo dikhozo chita bwino. Confidence ya munthu ukamona muti Alon captain oche Banega akoni kotana ni mtima kuti game iyi win akagunda mpira ina mapatsira kumbuyo koma mapatsira with confidence akapereka kutsatira mpira wacho akapereka kutsa andamoni kuti amatha kuyankhula nawo ma players ake so chimene chimasokera matimu ambiri ukaiona midfield anzatu inde mapereka ya anzatu ndunena ya Silver Strikers ai mapereka inde koma confidence pang'ono inazatawa at least atachinya chigoli chija
ndinaona ngati sokhana zikayikira kuti tachinya chifukwa even one cha 1-1 chichi celebration yawo sinali chosonyeza kuti ali ndi viga kuti akuti tabweza tikoza kupita all the way and tinene zoona mpira uchamene unafika pa 1-1 mara apa pano ndi tione na mpira weni kuti tione kuti zikozo kazo tani plus ndi kudzadza kwa stadium unapereka Bullets ija msazaiderera apa ndinene sanapitirize Bullets ili ndi supporting base yabwino akoza kupita kuli konse malamu no kumakakanifa utakuona mene munali mu stadium ine mati kuti kapena ndi 6 July mene wadzadzira kuno ndi red inali mene mujeje kapena anthu abwera ku 6 July kapena so utakuona kuti chifukwa chimene chijacho even ma player watch akumamenya mpira onena kuti asakhumuditse goli manage so kubwera kwa anthu it's all about results yeah. So Bullets is called my results amene now see first of course yasonyeza pakati poti koza kumapanga kuphatikizapo aganya sutonse ajana bwera mwe jana lokondwa chakuti tikambabe nkhani yokhuza patronage ya masewero amene acha komano nkhani yaku ndiyokhuza mpikisano wa Airtel top 8 season 8 Bullets yatenganso chikho chimenechi ukaonesetsa mwina kumbali ya aphunzitsi game jana mponda anagonja Airtel top 8 ali ku silver ndi pasuwa assistant ali ngangira nawo no anthu ajana kumanano. Yeah, it was Peter against Peter. Between the two, ukaona kapena pakati pa awiri amene ali ndi experience ya bwinoko ndi Peter wa Bullets. Mpondo wa Bullets. Yakuoneka kuti ndi experience. For Bullets uja wakhala assistant kwa coach amene expatriate amene wa winanso zinzambiri and awinina remote. And kupatula kuti ndi experience anayo koma ku national team Peter amapita nawo. Okay, so that he's been exposed kwambiri. Plus ukhala player wakhalapo Canada, wakhalapo short stream kuja kuti wakhalapo yangananso ana ambiri. Now they would and experience kwambiri ndiye uja. Two, Peter ali ndi mtima uja kuti zimene amauza ma player yake amafuna kita exactly zimene wanena. Ukumbo ndaina ina matamulutsa player in 5 minutes kuntulutsa player. So zimene zazima mpatsa player uja kuti ine ngati sindikachita bwino umusu ndi game ndikamaliza. So between the two amene and experience yabwino ndi Peter and Peter akamayamphula amakanga ndi authority yaikulu nonena Peter Mpondo amakanga ndi authority yaikulu. Yes, Peter Nkangira wakhalapo assistant wa Peter Mpondo komabe ukamona experience imene wakhala naye sikuti ndi yaikulu kwambiri nakhala ndi mzungu uja timati ndanovuta De Jong sana khalitse ndaye dali I think wakhala naye koma suda anakhalitsa naye ndaye dali. So Peter of course alinayo koma mwina authority with the players mina ikoza maswera fa awira kuti ayankhule ndi mama player akoza kumamva mosiyana. It's the same team imene Peter anawina nayo champions last year Silver Strike same team zimene amauza imatamo sizodi zachita transfer kauza Bullets. So very good game. Approach yawo ikuoneka kuti Peter anali pamwamba panzake. Yes. Ndikuyembekezera kuti mwina Peter Ngangira chimene chamupweteka ndikarizati kana pangika friendly kaja ngatukumbwa na minyaka 2-0 kana mangedwa ka FCB 3 years uje ndio unamwona Mponda analochenjera sana menyetse ma player ambiri amene akoza fa taiza umezo chama kuchita lead sisi masiyana kwambiri de I think anachita rest ma player yake kuti aone mene akoza kuchitira friendly kwa iye analibe nayo vuto kweni. So imene jemena mchita mina maganzo manga ina mchita let down Peter Ngangira anaona ngati amenya tikoza ukawinanso game iji and the game ya tensing ngati benage and your vote and tent nene zone Silver Strikers sindikumbwa tsumena chinya Bullets finals ngati anachinyapo Silver makanika in the 80s. Okay. In the 80s zimene ndawo ninapo team zake nambetewa young chimodzi zimene kuichinya Bullets in the finals but Silver imene jayo sina liya masewera yachina chite yachina inali team. So tukunena kuti amene ajawo ndi matimu amene but after kuchoka kwa crew yonse ja Sten Chirwa kakuna I think Magdalene Chanansi amene ali kuchoka kwa amene ajawo kusinda suka Bullets yachina Gilbert and the like for timu zake na Gilbert sira ya masewera at that time inali the 6 chivuka anali matimu amene koma nokungochoka pamene paja kufika panopa nobody can tell me in the last 15 years Silver Strikers yachinya Bullets mu final kulibe imango pita kumeja ukawina. So kama funika ka gist kemeja kate ngati kuti Wanderers idzachinye Silver Bullets si ndikamodzi komeka chinye chaka chino Cairo from 2012 kumena chinya chaka chino kuti aichinya Bullets mu league ndikakawa. So amafunika so Silver Strikers aphunzire kuti akhozo panga ujani for kumaluza finals in team imodzi ka fall then you're not learning anything. Yes. So you're not learning amafunika kuti upange china chili chonse choto ukhozo kawina ndi game. So congratulations to Bullets. I think game wamenya bwino ndikupira kuti you pick it up from here from league
bullets pena pakeso ikumadza kumuditsa zimene zikumachitika koma iyi ndi first round sitingani iyi tuli ndi top 8 kaphera choka ndi bafuna timalize nkhani yokhuza mpikisano wa Airtel top 8 ukuiona kuti no consistency imene bullets ili nayo atenga katatu motsagana yes maklabu enawa apange chani tisanapite nkhani zokhuza no patronage yeah I think chimene chikufunika ku makapu kwinaku ndichonena kuti imene ndisofuta chita plan ukuziwa pale tikoma ndi bullets final taluza kale no zimene tunena kuti why would you Silver Strikers abange masa ndi chani the bullets pese also the ndba it's a big team Wanderers is over chani so tikunena kuti matimu achimene akoza kuchita ndichoti forget about the name bullets amene kumenya mpira hapo ama player ja uzidi kuti forget about bullets mwazo defense kumbuye kutakhala ni ma results amene akukocha panopa chimene chimangovuta nchonena kuti popeza matimu amachita criss crossing uzoti wachoka timu wapita amatamu mangosinthana utatuone ma player ambiri amene akumenya kusifa zake pakati ngati Lepson Maganizo wakwira ntchito ndi Peter Mponda ku Ushua Stream anapita kumenya so ningani onena kuti amene mukukocha matimu at that time ndi administration yanu anthu aja mwauze you remember analipo Manfred Horner yes Manfred Horner akukocha national team ine napa ma player akunena oka plus mwini wakamena kuti tikamaliza training the whole day tapita kokagona Horner amatomainda player alise mu room okay ukana naye Wilfred Nyaluge I think problem yako ndi no banga izi abati mpinga njira biyana mabanga is akaendera ma player aja pauka amataso kankula ndi ma coach awo aku club munthandizire is so zimene zimene zita so lucky ku ma club kwathu kuti training mukungopanga kuti osa yangana department yanzani kuti ili ngati ma midfielders mukuyenda rumuyangana midfield yanzani ndiyo tani if you can't win the ball you can't play football timafuna tizinena zambuyo mkuona kuti anthu akamazo tukapanga plan ndi game yakuti I remember coaches like Joseph Nkonjera ku Wanderers ndi Robert Banda amino ndamene ine ndikwadziwa kuti anapangana nakwirana uchito nziti anakocha apo ine at that time amakuza kuti tukakumana ndi bullets wiki ino right I remember nkamuza Dave Mwandija ku Dave ntchito imene ukapanga iko konse nkata asamenye crossing cut basi iweyo konse nkata asasunthe ni mpira ola kumuza akumenya ku 3 then I think unali Hanik Chamangwana ngatasali George Chamangwana amuza kuti so ukamenya ku 3 make sure Lawrence Wire doesn't control the ball doesn't boza akachita control ndi ngozi Lawrence akachita control you know Lawrence ana kale ninjale frani ngwapa some background kuti what should be done my play sana kale ninjale kwa Lawrence mpira samasunga kwambiri papansi akachita control amaukankha ndenga rundi speed umpezi njoba ina mapereka koma he made sure that wakusiana ndi kina would dribble right anthu ngamira kina Bernard God would dribble I think junior face and would dribble pa mpira pacha but Lawrence have the way I've played with him ndi munthu onena kuti ukampasa mpata kuti uchite control ndi ausiye mpira muyambo tamangisa simupezana iwe lilime litu chabwino so izizi kwafanana kunena kuti coach iyo azinenera kuti player wakuti iwe ndikupasa task yoti amene uchasakamenye mpira now mukachita man marking kapena play planning imakukhalirani bwino chifukwa chokuti mukamapita kukamenya mpira paliena namapatsa ma free roll oti niyo muzikamenya mpira motere munamona Herrera ku Manuel anamuzoti Hazard asakasunte ni mpira amangwe even what wavulala akunjita treat amakhala bomba akupempha mazi amakhala bomba so imene strategy imene amene akuchita matimu ufusa kuti kodi atani ndi bullets you need to muonele maclip wa maclip aja mapezeka akapira kuti mupeze maclip aja see how they do go watch the training samakaniza to training you send your team kuti kaonele training yayo chakandika modzi kuti what are they doing and you plan those from mpira kumakhala soti ndale take takumpira so you need to plan okuli ndale kuti ndale take you need to plan kuti bullets ndikaje other you can't plan you can't play with Eugene the bullets and they expect to win ndino arabanga 216 million pamasolo azulo I mean asande mu cup final mene ya Airtel top 8 koma pale unakamba kuna kuti no patronage ya game mene jayo sinambi yachitika poso for the first time kuona bingu national ndi ndikanena bingu singadzadze ma club ka national team pali benanga kwa anga wanise koma taona anthu amayima mu stadium mucha amde chimene chituzo choyambira chimene chonoti anthu they have been starved ndi mpira choyambirira and akuoneka kuti kumpira ku ground ambiri amafuna ataonera game now game ya Silver Strikers ndi Bullets ndi high profile match in Malawi ineso nadzidzi muka kuona kuti koma anthu onse and anthu amene anali kunja ndakaraja kumaona kuti olana kata aloetse mbali modzi yaso kana taudzaza so imene nona kuti koma benkai tukunena kuti tapeza
215 million above. Ndikuona kuti pang'ono ndalama chakucheperako pang'ono. Okay. Chifukwa ngati ngadzaze ndi 40,000, pa 40,000 paja uwerengere kuti alisambira 5,000, that's already 200. Sitikuwerenga corporate, sitikuwerenga VIP. So that money should have kutungerenga kwa chisawa kuja. Kwa chisawa kwa kabucha. So ndikuionena kuti at least koma it's a record. Which has got to be broken. So okay, choyambirira matimu azindikire kuti kumpira kuli business yabwino. Even without sponsorship, revenue yokai imene ampeza mojen. Kunguma na Abures nda Silver awapanga 200 million. And game is atenga 45. Ndikuzoti kukonzekera kwa game iyi anayuza 10 million. Sizika 10. Which means ngati apeza drama yapo. And the danger ina ndiyovuta ilipo ndiyonena kuti matimuwa ineni manena kwambiriza Bullets, a brand that can make a stadium of its own. Akozipita banki nero yose ndikuwapatsa drama. Akoza kubweza drama imene yoyo within 3 years. Tipase ni drama. Tipase drama timangire stadium. All go back to the stadium, go to Boma. Mufuna mutimangire chichichi tatipatse timalize FAO. Ngati mulibe funding, give us a leasehold. Yoti tichisunga kan 30 years, 40 years mudzatenga ini yake. Nkupita ku bank ozeti timalizanisi. Atenga ndazo. Pali wambisa nkhani ina kumano mene ilili Bullets uja. Olwara baso nkhani hadde wacha. Ndikuza kuti Bullets pali mena ngakanyuza that brand yone akoza kwapasa kani ndione kuti ngati angapeze drama zimene zijazo 45 pa stadium patsalanso 45, which means that ground yon ndiyano 90 yatsala ndino. So almost half of the money in your so atsegule kumaso ma administrators put a strategic plan kuti chifukwa sponsorship amene anthu amatopa chifukwa olasipa strikers akuchitira sponsor ndi reserve bank. This is a government. It can change my policies kuti okay tisiye sponsor, so they need to think kuti tachita register as a company kuti tikozo mapanga mantu no. So ninganonena kuti record breaking it will be blocked. Komabe kunja kuja chipezi machitika izizi ndinenebe matikiti acha anthu ngamapereka pa gate muzing'amba kuti ndagula tikiti ya idampatsa ayiona muzing'amba chifukwa chimene machitika anthu amene amakhala magate amatha kuyilandira tikiti ichi osakudula yango zipita osayidula situzota mapanga nayo chani kwa mtima wa munthu ndi sijalina ngada kuisunga ya mpumpu akozo pakati fata zona mbuya muzimata kuchitika kagulitsidwa so matikiti amenachi. So timangonena kuti pena 10 ziganza ndakuika ma resources ambiri, let them players ila ndandama za zokwanira chabwino nde tabangi congratulate Bullets atenga ukatsiri wa Airtel top 8 2023 2024 2025 the record kuti timu inaiza atenge katatu motsagana tikalero ndi hat trick wamenya hat trick chikho chimene chili pochi ango apa sachikhale chabwino. Timalize ndi nkhani yokhuza mpikisano wa TNM Super League. Unakuwa kuti mwayalenga fe 3-0 ndi yekha? Yes. Craig inapita kuchitipa ya 0-0. Tigers inali mulilongwe ndi KB ya kandi ya 0-0. Yeah, so ndingani onena kuti Craig I think the team mene ya center coaching panel. Okay, fine. Kumaza kumpira kumakati ndale. Okay. Osa team general yoyipo mandali kumakati ndale ndilo kuti you remember kumakati kuti kocha mpaka suspend yo kocha atere zimata uteka either ma player kupanga sabotage coach kujo sesa or within the national panel ya coaching chifukwa chimene mfulika nkodena kuti ngati mungwelesa head coach abere ndi team yake it works. Back Mustafa abere nayo yake it change. So ndaona kuti kubera kwa Kananji wawina kwa magame amene antena sana yembekezera chifana aluza game inake anthu anamba mayankhula but he has proved that he is a good coach. Kwa ine muyamba kuona kuchokera Blantyre United ndi coach wabwino kwambiri wakocha Bullets brought results kwa Wanderers is brought results kuna anasho kusivo abili ku Blue Goals kuja anapangidwa relegate sana sinthu aliyense pana wabweretsanso anatenganso chiko ali kujeni. So ndi game imene inayona kuti inali yabwino na tineneza ekaya ine ekaya sindi kudabwa nayo. Okay. Uone kumbwera Wanderers inaita nayo struggle timu hii. Inawina Wanderers 1-0. Inaita nayo struggle. So ndi anyamata amene akunena kuti ngati wina sasamala. Ngati Bullets sona pakana 1-0. You remember? Ngati wina sasamala kuku amene achawo tsiku lina mchatimakambi ana off air. Fuka pale. Ngati ugonya ndi Wanderers 1. Ngati ugonya ndi Bullets 1. Ndekuti iwe ndi timu yabwino. Andi akugonja ngongoni akulakulonso tukuta afaitira tukuta. So ningani imene ndikunena kuti anyamata ekaya wani chatamanda samderere chatamwakha ku Bullets kuja as a team manager for some time ndi wapanga proof kuti no ndi coach wachoka kumene kuja wapita ku youth and he has proved anyamata mbiri mukwaonawa achokera mmanja mwake kupita ku Bullets kaera anali ku Bango United kayamina atabwera ku
ekhayako akuti anaita na nyamata amene anagwerapo nawo ntchito kwa afisa management ndigulire niwa kuti lungu pofika lungu kulowera kupita meja akudziwa chimene akuchita. So ndi timu imene kuti anyamata amene akumenya kwekha musapupulume kwamenya timu yaikulu Bullets Wanderers muchokera konkuja kupita national team. Esau Kanyenda anachokera ku Duango kukamenya so musatanganidwe kupita timu yaikulu ya ndi apa timu ijeno ndi akuisoka bwino ngati ingagwirane chonchichi amene ndalama amapatsa zokwanira admin yawo welfare yawo yabwino ndiye ndionena kuti kuimenya Moyale 3-0 isamale Moyale inapulumuka last year kundali zomwe zizampira amalimba ndi mafu corridors amalimba ndi Brigos koma mamenya ndi Red Lions final game atumwaimbirana phone kuno ili 3-0 okuno ili 4-0 so ngati pano pasa asamala akoza so ali ku relegation so ngati ali ku relegation kuja akumbukire zimene zinachitika last year ekaya tiona mulengo wake siku ndi Super Strikers weekend ndiona na baba no fa pa number 1 pali Wanderers pa number 2 pali Bullets ndori ekaya bwera pa number jani ili pa number 3 iye bwera pa number 3 ndeno uyu wa ekayayo wakumana kaida anthu awiri awawa ndetu muone no yasiliva apa ngabanje wache baba angusamala kwambiri chifukwa dot silver ili wounded chifukwa cha uluza finals adzafuna kuchita so prove a point but akatizotenga advantage imene utawa wakhumudwa kale tentigwire nawo ntchito chifukwa kuti tuone mulibe kuweka amene akuzole ndikoza kuluza chilichonse they can play lungs out kuti game ichakoza kutani kuiwina muli experience ya kumenya ku 3 lungu amene jani amene akoza kumauza anyamata chochita plus chatama pamene pachokomona amati game iti namenya koma anyamata sana menye mmenene ndofuna ayo 3-0 kanena yona sana menya ndio mafuna menye za tunani timalize banja program ene kwambiri timangounikira mpikisano umene wa Airtel top 8 komanso of course TNM Super League netikaona ma results a weekend imene ndikuti Chitipa United 0 Crack 0 Kamuzu Barracks 0 Tiger 0 timu imene ya ekaya ya pambana ndi 2-3-0 ndali matamano Moyale Barracks tipange sama utikumbukire so ya Wanderers imene namenya ndi Mzuzu City Hammers ya 1-0 awina Wanderers ndikuva game yokakamiza amzuza kudandaula akuti penalty nine outside box that one mina tisachite comment kwambiri kuti munaona bwanji Wanderers struggled and you know Bob pena pamamvutira ma decision making game yofunika ngati meja hiyo cannot send kuchita rest mu komano pale team yoti banga chest title ukalimba timu ili bana pa 15 ndiye zimene chaka chokolo chimatero ndaizina umatha kukakamiza zinthu kuti papa Bullets ikumwata Bullets anandika team kokuti the last 3 years aya to build a team amakakamiza be madisasi mpaka kwina so awanda zako zoziteka kuti akukakamiza madisasi koma they are winning the games ndaza mbili sumatenga result iwe ungo wina basi kani ndikuwina basi kaiwatani bora wina find kuti osawerengera kuti zachitika njani mwina tisiza officiation tisiza jani koma mistake imene kuti amachita coaching panel ya Wanderers ndaiza mbili you remember the Tigers anadzatutsa player amene amapereka pressure is it no Moyale the other year mpaka napezo game Wanderers yaita game itachita bwino and even ya Tigers anadzatutsa samene amaweka pressure ya 3-2 amatulutsa anthu amene akupereka pressure don't know kama kachina nkondwa iyi akuti tachita rest ma players iderera team yawo jeni yansuzu palibe munthu kama ita chess title play with all your players unless akhale kuti iwo ali pa injury I have seen ineya kusaidwa ku Bullets mene una chance gonde ni mavuto lungu inali midio vuta kwambiri oloto amenya magame ochuluka bwanji you wouldn't see them rest these two kuti a chance lero mpumi kale bwanji mumenya game imamenyedwa chifukwa yo chimene akufuna end result unless munthu yavulale chifukwa umazoti wisdom ndi attack wisdom ndi and amene obweresa penalty mukunena kuti whether it was outside or inside we don't know koma kind of kuti ndamene amasunga utaiona team yonse makhala kumbe to frustrate them and then counter because kalonga so inapanga zanga dispense so Wanderers should learn to play people who can give them a game pare nthawi yatithera ndikuzoti no tikanayankhula koma pressure ikalabe ndi Wanderers ngakhale ili pa ndi gap ya 5 points akuti amene akunsatira kuti option ndi baba option ndi amene akwera mbuyo wa Bullets yo for Bullets si masinza particularly kuti awina chikhoyichi akalo ndi mphamvu za school so pressure sikakale ndi Bullets nasangala of course nthawi akutuza Henry chulu amene akuti jambula kuti nthawi yata komabe uyu musonda uyu wa ku Zambia ayo wa Bullets anatonetsa be kuti nayi
professional ndi professional and final tikamatenga maplayer kunja tizitenga amene akhoza kutithandiza kuti ukhoza ngomona player kuti uyu akhoza kumenya mpira otherwise uyu wabwera is here to prove kwambiri ine and left back wabwino ndaona ma professionals amene abwerapo kuno kuti uyu in professional wabwino. One of them is Toma Ido anachoka ku Ghana. Yes. Toma Ido, yeah. Toma Ido was very good because ungomona kukapa and in the 70s and close to 80s now Peter Nyama anachoka ku Zimbabwe kuzamenya ku Wanderers was very good. Friday P anamenya kuskoma very good player. So timafuna ngati kutubweza player osati kubweretsa uyana ni Wanderers in Japanese ndani nakamula ndinu munena kuti ndi professional atamatengana anthu adakoza uthandiza chabwino pare ndithokoze kuti unabwera program ine ya Sports Arena nimathokoza kwambiri kuti one short notice mmatijoina tathokoza kwambiri chabwino tikatere tamaliza program yathu ya lero ya Sports Arena amene amaongolera zonse pamakina ndi Henry Chulu. Mlendo wanga programu hii anali Pally Chinyama, ine ndi Williams Gondwa. Pitiriza nakuonera kademo wa Times mwako manose.